gwrs os o'n neb eisiau mynd lawr i fod yn deg, hwn ydy'r gyngrair i fod yna fo. Nath ni bwytro'n galad iawn i ddod yn ôl iddo fo ar ôl mynd lawr tro dwytha. Mi gofod dipyn o waith i ddod yn ôl, 4 blynedd i ddod yn ôl i fyny. A da ni'n eisiau colli'r yn lle yn y gyngrair i ddweud, wedyn mi nawn ni bob dim fedrwn ni aros fyny. Dim rhyfedd bod Port ar waelod yr uwch gyngrair dyn nhw ennill yr un gêm adra'r tymor yma, chwarae 15, colli 12. Richard Smart ydy hwn yn ei tharoi ymlaen, mae Calwan drwodd, allo gadw i ben. Calwan am y gol, yn dim o'i fewn, 1-0 i Port ar ôl 6 munud. Cic rydd i Connah. Sam McNett yn ei chymryd i, mae di curo Richard Harvey yn y gol, Connah yn gyfartal. Wel, 10 llath ar hugian neu beidio. Doedd hynny ddim am atal Sam McNett. Yr ymwelwyr yn pwyso eto Mark Cadwaladr yn chwilio am chydig o le. Yr ergyd o gwaith da gan Harvey yn y gol fanna, di'r peryg ddim drosodd i Port. Y bel yn ôl i fewn i'r canol, o McNett yn codi a mae di sgorio eto. 2 gol mewn 2 funud a mae Connah ar y blaen. Tafliad i Porthmadog, o mae'r bel yn rhydd yn y cwrt Cosby a mae i fewn. Pwy gath y cyffyrddiad ola? O Rhys Roberts sy'n dathlu. A mae yna dyma'r wyll gan amddiffynwyr Connah. Chydig funudau cyn yr egwyl y bel hir o'r cyffyrddiad ymlaen. A Roberts di hwn, Paul Roberts, mae di sgorio. Mae Port ar y blaen o 2-2. Ond mi oedd hi'n gol syml ond yn gol effeithiol i Paul Roberts. 5 munud i fewn i'r ail hanner. O cliriad gwael y fanna gan Smart, cyfle i Connah. White ydy hwn yn ei chroesi hynna di, ond mae'n disgyn i Craig Jones. Jones ydy fel o'n di, o Connah wel yn neud yn siŵr, ond Jones bia hwnna, 2 gol yr un. Munuda yn unig yn weddill rwan all Port i hennill i Calwan di hwn. Yn cael at y bel yn gyntaf, Paul Roberts, y peniad i ar y lein. Cyfle arall i Roberts, Gareth Parry, mor agos ond eto mor bell. Connah symedig, bain eu hunan, gadael nhw sgorio gols, rhaid golau iddyn nhw, ac yn anffodus dim yn cymryd yn cyfleon, ac dyn am digon da newid i'n lle da ni rwan. We took a point coming down here. I think we didn't want to lose. We didn't want to lose ground really on the teams below us. Us getting that point today means that obviously Porthmadog can't catch us now.